Bueno, señores, la noche de hoy les vamos a mostrar cómo quedó la RX 115 con la volante de V80. Hace un mesecito ya la había modificado porque la volante mía se reventó, era de carreras y la rebajaron mucho y se reventó. Entonces ahora vamos a ver cómo quedó la motico. Bueno, en el sonido vemos que quedó el mismo sonido. Bueno, aquí la volante. Lo único que tuve que rebajarla fue en la céntrica. De resto, todo es lo mismo. Con el tiempo, es en el tiempo original de la V80, hay que modificarlo unos centímetros. Milímetros, diría yo también. Bueno, entonces vamos allí a darle candela.